hommikust kõik minu laustraamatus sõbrad ja tuttavad. Tere hommikust tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikust kosmos ja galaktika. Mul on rõõm teid tervitada Mexico Cityst, maailma metropolist. Ja ma asun praegust keset Mexico City linna Chapultepeki pargis 2325 meetri kõrgusel. Ja ma olen mäetipus, selle koha nime on Chapultepeki loss. Ja teate, see kõrgus, see on võtnud mulle hääle järjekordselt ära, sest kui ei ole hingata, ei ole mitte midagi. Täpselt nii, nagu ma olin Peru digitaalses konduslaagris, vanglas, avavanglas. Ja Mexico City on täpselt samamoodi kõrgel, kõrgel mägedes, aga kuigi mitte nii kõrgel nagu Peru, Cusco linn oli. Aga hea küll, mul köhin nüüd hääle puhtaks ja ma proovin ilusti rääkida. Aga tõesti, õhk on vähe siin Mexico City linnas ja see loss asubki siis peaaegu mingi 2,5 kilometri kõrgusel merepinnast. Fantastiline koht, asseekide püha paik. Ja kunagi maateuurija James Elton on kirjutanud, et seda kohta ei saa ilupoolest ületada mitte üheski maailma osas mitte mingisugune vaade. Ja miks ma siia lossi juurde tulin, siia mäe otsa, ma näitan teile Mexico City seda panoraami tausta, sest Mehiko keelas ära sitabritsid, nagu te teate, ja vaadake, mis juhtub taevaga, kui enam riik ei allu Bilderbergide pande utiliseerimisele, ei päikesevarjutusele ega inimkonna utiliseerimisele. Ja sellepärast ma siia mäe otsa tulingi, et näidata teile seda kõike fantastilist ilu ja panoraamvaadet. Ja kohe ma näitan teile ka siis, mis lossis sees on huvitavat oli, mida ma nägin. Kõike saate kohe vaadata muusikataustal. Mina tõmban siin kohal otsad kokku, sest ma tõesti olen väsinud. Mexico City suht väsitab, kui hommikul vara välja minna ja päevotsa jalgade peal ringi trampida. Ning teine kord siis kuuleme jälle, kui õige aeg on, sellega ma lõpetan. Ilusa päeva teile, nautige kohvi ja vaadake pilte Chapultepeki lossist. Aitäh teile ja kuuleme jälle, kui õige aeg on.